gorngv mengh baeqc. Mbuo gorngv naaiv ninh gorngv wuov, mbuo gorngv wuov ninh gorngv naaiv, mbuo mv haih zunc mv zaaix. Gorngv taux mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv, funx gorngv haaix dauh funx ninh ganh guai, ninh ganh funx ninh ganh guai nor, อันตราย nyei. Mbuo gorngv nyungc deic-bung naaiv mbuo gorngv longc siangx ส่วนใหญ่ majority, mbuo hnangv nor longc, mv baac ninh mv zeiz, ninh ganh yietc dauh yie gauh guaiv jiex mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv taux yie ganh aah, yie funx mbuo gauh guai yie. Yie naaic ih zanc naaiv hoqc deix baav deix ganh caux jienv maiv maaih mienh daaih nor zoux hnangv yie naaic hoqc nyei, yie mv hiuv nyungc. Dongh naaiv Ging-Sou daaih eix jienv naaiv gorngv hnangv naaiv, yie oix hietv jienv janx nyei bun mbuo wuov bieqc hnyouv gauh longx deix. 17, mienh nzaeng jaax nyei sic maiv guen zuqc meih mbuo. Mbuo yaac mingh la'nyauv se hnangv juv jiex jauv mienh la'guaih baeng juv nyei m'normh. Beiv daaih haiz hnangv fai mienh muoz-doic? Mienh nzaeng jaax sic maiv guen zuqc mbuo. Mbuo la'guaih mingh gorngv mienh, mbuo liemh maiv duqv mienh nyei sic. Mbuo haiz mbuo biauv-hlen maaih i hmuangv ngorngv ngorngv nzaeng jaax, ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo tengx. Wuov deic-bung nor mienh mingh nyei oc. Mienh haiz nzaeng nzunc nzunc nor mbuo mingh caeqv nzunc baav zuqc mienh mborqv mbuo. Yiem naaiv deic-bung, mv nyungc jauv naaic, wuov Janx-Meigaa naaic, mbuo nyei biauv naaic mbuo mv korv-gaengh, mbuo mv haih mingh bieqc mienh nyei biauv, mienh mv haih daaih. Mv baac mv deix jauv naaiv yie buatc zanc yiem mv nyungc deic-bung janx naaic, za'gengh mv hiuv duqv zoux hnyouv. Ninh mbuo ndongc naaic oix la'nyauv mv deix jauv naaic. Meih mingh jiex mbong naaic, meih mangc meih gengh yietc nyungc dorngx mv dungx mv dorngc ninh mbuo gox. Jangx zuqc hnyangx Christmas mbuo mingh wuov Eagle Meadow bung wuov, saan, wuov zanc saan caux jienv mingh, saan mingh gaatv ndiangx. Ninh mbuo yaac gox korv hungh jaa daaih gorngv saan bouh njaih, buonv njaih daaih bouh dapv cie. Korv hungh jaa daaih mbienv yie mbuo naaic kaengh camv gorngv yie mbuo gorngv ninh mbuo mv nimc njaih niaa, yie mbuo mingh gaatv zaangh bouh dapv hnangv nor, da'luoqc mingh mangc wuov cie gengh buatc maaih ndiangx-ndopv nyei. Ninh mbuo nyei tent gu'nyuoz wuov zanc jienv muangx wuov mingh mingh mv bei, mingh oc, mingh nzien tent lo haaix mangc mingh mangc haaix nyungc nzien nzengc. Yie gorngv hungh jaa naaic, nyungc deic-bung janx-baeqc naaic ndongc naaic nyei oix liemh deix nyauv sic. Hnangv naaic mbuo naaiv nyungc deic-bung nor gorngv yie mbuo deic-bung nor maaih daic camv oc. Mv zeiz mbuo nyei sic naaic mbuo la'guaih mingh nyauv. Mv zien, meih gorngv zien nor meih gorngv zeiz lorqc, mv baac mv zien nyei. Nyungc deic-bung janx oix hnangv nor zoux. Mv zeiz mbuo nyei sic mbuo mv duqv mingh nyauv. Mbuo haiz mbuo gorx-youz nzaeng jaax mbuo zuqc muangx longx. Gorngv mbuo qiemx zuqc nor mbuo mingh donv ninh mbuo, gorngv mv qiemx zuqc nor mbuo mv zuqc mingh. Nzunc baav naaic mbuo haiz jangx zuqc zinh ndaangc domh nauz gorngv jiex nzunc baav naaic mbuo douz mienh douz ziqc biauv naaic mbuo huaang zaang naaic, jiex lorn naaic siqv i norm fih hnangv. Gorngv meih hnengx douz, hnengx wuov wuom mingh caux mienh pietv mienh douz, aav dangh huaang zaang hnengx zuqc youh oc. Hnengx zuqc youh mingh pietv njiec ziec mienh, ninh mbuo ziec. Mienh nyei sic, nyungc deic-bung naaic mienh nyei sic mbuo mv dungx nyauv. Mienh tov mbuo mingh, mv tov mbuo mv dungx mingh, mv dungx guai mingh nyauv mienh. Mienh qiemx zuqc mbuo, mbuo zuqc tengx nyei, mv baac mv qiemx zuqc mbuo mv duqv mingh nyauv ninh mbuo. Naaiv gorngv taux se wuov hnangv juv jiex jauv, mbuo guai baeng juv nyei norm. Mbuo mangc 23 da'luoqc caux da'betv oc. Maiv dungx nyanc mienh njapv mienh nyei lai-hnaangx. Maiv dungx nyanc mienh njapv mienh nyei hnaangx oc, se oc lai-hnaangx. Yaac maiv dungx mauv ninh kuv nyei ga'naaiv. Mienh njapv mienh nyei lai-hnaangx. Mbuo haaix nor mangc duqv cuotv mienh njapv mienh? Mv baac mangc cuotv nyei jaax lungh ndiev. Mienh njapv mienh, meih zungv mv duqv caux ninh biauv. Mv baac dangh mbuo gorngv taux mienh njapv mienh hnaangx hnangv nor, mbuo mangc mingh jiex mingh deix oc, naaiv mv maaih hnyouv gorngv camv. Weic zuqc ninh se hnangv dauh yiem hnyouv gu'nyuoz saauv jienv nyei mienh. Ninh heuc meih gunv nyanc gunv hopv, mv baac ninh nyei hnyouv maiv hnangv naaic. Yie lorz gorx lorz duqv janx nyei hiuv ga'ndiev, lorz duqv joux janx, gorngv sieqv nyei, mbuo mangc gaax. Ninh zoux se zoux weic lorz duqv mengh dauh hnangv. Mbuo buatc ninh mborqv ngongh bun mbuo nyanc, mv baac ninh weic ninh oix longc mengh dauh gorngv yie maaih ba'zeic mbenc duqv hnaangx hlo bun haaix dauh dauh mienh camv gau za'gengh ceix nyanc. Mv baac ninh funx jienv mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Dongh nyungc mienh naaiv mbuo zuqc faix fim, gorngv taux mienh nziaapv mienh, ninh saauv jienv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyanc naaic ninh mangc jienv mbuo, nyanc mbu'ziex aax, nyanc mbu'ziex nzormc, nyanc camv fai zoqc ninh funx jienv ninh, ninh hiuv duqv ninh jaax-zinh naaic jaaix nyei. Mv baac ninh hnyouv ninh koi daaih gorngv ninh zipv mienh camv nyei daaih caux ninh nyanc hnaangx, mv Gorngv ninh nyei hnyouv mv zeiz hnangv naaic. Janx gorngv funny aqv. Hnangv gorngv, yie mangc maiv baeqc cingx gorngv, njiec lunx, mangc buatc funny naaiv, gorngv taux lorz mengh dauh jauv yie mv nangc mengh baeqc. Yie zaah mangc buatc cuotv deix yie zorqv hiuv naaic oc. Weic zuqc bun naaiv gauh mengh baeqc deix bun mbuo mienh nziepv nyei lai-hnaangx. Yie mbuo mangc yietc ga'ndiev oc, da'betv aqv. Meih nyanc liuz wuov deix diqv dien lai-hnaangx zungv zuqc lov cuotv. Meih gorngv nyei waac-longx yaac ndortv mi'aqv. Ih zanc naaiv se gorngv taux lai-hnaangx, mv baac yie gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv gong mienh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo zoux gong za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv, za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux. Mv zeiz zoux deix ngopv jienv zoux, zoux deix mv zoux deix. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv mbuo, mienh muoz-doic. Ninh mbuo ninh mbenc lai-hnaangx daaih nyanc, mv baac ninh mv zeiz weic za'gengh oix hnangv naaic zoux, ninh weic lorz duqv mengh dauh. Hnangv naaic nduov meih mingh nyanc gau deix lai-hnaangx naaic, meih mv hiuv duqv ninh hnyouv, meih mingh taux wuov nyanc ninh deix lai-hnaangx, nduov meih buang kuv waac longx ga'naaiv ninh. Mv baac mv deix waac meih buang nyei waac naaic ndortv nzengc, mv taux ninh. Ninh mv duqv zipv weic zuqc ninh mv buangv hnyouv zoux. Zoux Tin-Hungh gong oix zuqc buangv hnyouv, za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux. Se gorngv meih mv ziepc zuoqv zoux naaic, meih mv haih duqv Tin-Hungh fuqv lorqc. Ih zanc mbuo pou-tong naaiv seix zaangc naaiv se mbuo hnangv nor yiem lorqc. Mv baac nqa'haav naaic meih mv haih duqv Tin-Hungh fuqv, weic zuqc meih zoux deix maaih fiem eix ngopv jienv zoux, mv oix zoux. Naaiv se beiv taux, naaiv mbuo longc yiemc Ging-Sou beiv taux naaic, zoux hnyouv gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Sin buoz nzuih gorngv cuotv nyei zoux, gengh zuqc ei jienv naaic zoux. Mbuo mangc jiex waac naaiv maaih leiz longx nyei. Taux meih gorngv nyei waac, meih buang waac gau ninh weic zuqc ninh mv ziepc zuoqv, mv a'hneiv nyei zoux, weic zoux bun meih nyanc longx hopv longx, mv baac ninh zoux weic lorz duqv mengh dauh. Diuc mbuo nduov meih cuotv naaiv buang kuv waac gorngv Tin-Hungh ceix fuqv meih, o, Tin-Hungh bun lorz meih oc. Mv baac ninh mv duqv zipv mv deix waac longx. Se gorngv haaix dauh haiz liuz mv deix waac, mbuo zoux hnyouv gengh zuqc ziepc zuoqv, longc nzengc hnyouv zoux oc. Liuz mangc gaax, 16 taux 17 oc, daaih Cong-Mengh Sou 25. Se gorngv meih duqv mueiz-dorngh, oix zuqc nyanc horpc, nyanc camv jiex jaax nor, nziex haih lov cuotv. Mv deix sou yie mv haiz dauh njaaux jiex, mv baac yie buatc Ging-Sou naaiv yie oix daaih taan bun mienh doic cingx jienv hoqc. Mienh muoz-doic, mbuo benx hnangv mauv nyanc nyei mienh fai? Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie ganh yiem ndau huoc maiv kuox, yie zoux nzong ndeic wuov maengx qou mingh nyei loz-hlungv oc, goix diuh ndiangx njiec daaih yie mingh wuov zuangx maeqc. Aeqv, buatc maaih bung mueiz-nziouv nor, liuz lungh aanx deix yie mingh koi daaih, hnyouv cie daaih oc, nyanc camv gorx, gengh nyanc liuz gengh mbapv yie ninh jangv lov taux nzengc mingh, mbienv taux nzengc mingh. Nyanc daaih haiz hnyouv cie, yie aengx njiec naaiv maengx ndoqv mingh aengx nzaaux liuz nzuih, aengx horngv liuz nzuih, faaux daaih aengx nyanc. Mv baac wuov nzunc yie hiuv duqv nyanc camv haih lov nyei, yie nyanc zoqc deix mi'aqv, yie mv nyanc camv. Naaiv yie ganh duqv mi'aqv, yie gengh duqv nyanc, gengh hnangv naaic zoux jiex meih camv, mueiz-dorngh naaic nyanc jiex jaax gengh haih lov nyei. Jiex ndaangc hnyouv mbuo zuqc nyanc horpc zoux horpc hnangv, duqv zoux jiex ndaangc. Naaiv se gorngv taux gorngv mbuo zoux hnyouv naaic, mbuo mv maaih jaa-jamv nyei mienh oc. Mv maaih jaa-jamv nyei mienh nor haih zoux hoic zuqc mbuo ganh. Mv daan gorngv mbuo mingh zoux hnyouv baac lorqc, mbuo zuqc zoux horpc. Hnangv gorngv nyanc horpc, nyanc horpc, zoux horpc, souv horpc, yiem horpc, caux gorx caux youz oix zuqc horpc, nyungc-nyungc oix zuqc horpc, mbuo longc horpc nyei joux waac. Se gorngv mbuo mv horpc, mbuo nor haih dongh diuc hnyouv oc. Mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo laanh hnamv laanh, mbuo zuqc zoux horpc. Meih hnangv gorngv yie loc gorngv taux gorngv haaix nyungc yaac baac, gorngv meih oix gorngv bun meih gorx-youz nor, meih hnamv daaih mangc gaax, meih gorngv, gorx-youz gorngv bun meih naaic, meih oix fai mv oix? Se gorngv hnamv daaih gorx-youz gorngv bun meih, meih mv oix nor, meih mv dungx gorngv. Haaix nyungc meih zoux bun meih gorx-youz, mienh zoux bun meih, meih mv oix nor, meih mv duqv zoux bun mienh. Mbuo zuqc zoux horpc nyei. Zoux bun meih yaac diev duqv, yie yaac diev duqv, mbuo cai juangc yiem duqv. Se gorngv yie zoux jiex jaax bun meih naaic, mv horpc naaic, mbuo haih juangc duqv oc, mienh muoz-doic. Mbuo aengx njiec ga'ndiev oc, 16 mangc gaax, 16, o, 17 oc, mangc gaax nor. Meih oix zuqc lauh lauh mingh nzunc meih nyei juangc laangz mienh nyei biauv hnangv. Maiv zeiz aeqv, nziex meih bun ninh haiz kouv, ninh ziouc nzorng meih aqv. Yie jangx zuqc mbuo zinh ndaangc, loz-hnoi mbuo maaih diuc gouv nor, ninh gorngv maaih dauh lov nor, Da'faanh meih nyei nzaeng mbui liuz nor, dangh ninh taux aqv. Nzaeng mbui liuz taux, zoux gau mbuo gengh youx gau, haiz mv nangc duqv ga'naaiv taux daaih, mv bun nyanc yaac mv duqv, zuqc bun nyanc nyei, nyanc deix yaac hnyouv mv longx deix. Nqa'haav ninh ziouc daav cuotv za'eix daaih. Ninh mbuo i hmuangv doic ziouc sekv-sekv nyei zoux lungh maanz hmuangx nyanc liuz, nyanc ziangx ziouc oix lamh bueix aqv liuz, nzaeng daaih borng borng nyei nqaaux liuz, zuov dangh biomv daaih tiux faaux coux mi'aqv. Aav dangh lauh ziouc haiz da'lov taux ga'nyiec daaih ciepv oc. Ciepv aqv, ih muonz fungc nzaeng mbui liuz haiz mv lauh niaa, ninh mbuo nyanc ziangx bueix nzengc mi'aqv. Zoux bun mienh youx oc. Mienh cingv mbuo mingh, mbuo mingh, mienh mv cingv mbuo mingh, mv zanc-zanc mienh la'nyauv mienh. Yiem seix zaangc naaiv, yiem mienh deic-bung naaiv, mbuo ganh oix zuqc hiuv, mienh meih mingh gau, mienh mbenc gau meih, ninh haih kouv oc. Yie jangx zuqc yie mbuo deic-bung naaic maaih dauh, wuov zanc fu'jueiv ninh zoux saeng lorqc, mv baac fu'jueiv hlo deix nziex 8 nduoh hnyangx dorngx mv bei. Daaih heuc gauv hiaang hnangv daaih nyei suiz-youz hiuv duqv nyei. Yie mbuo zoux ndeic mv ngaanc maengx bung, ninh mbuo zoux ndeic ngaanc dauh lueic gau, benx houh saeng qaqv longx daaih, maaih ninh maa maaih heuc zoux gong nor, ninh cuotv mingh njiec maengx ndeic, dangh ninh cuotv ngaanc yie mbuo bung daaih. Cuotv yie mbuo bung daaih caux njiec ong nyei, njiec ong la'bun deix hlaax nyanc, tengx zoux deix gong nor, nqa'haav ninh yietc nyungc yaac mv zoux, njiec ong aengx zuqc ninh biaux mi'aqv, duqv qaqv mingh mv hiuv. Dauh gengh lueic aqv, da'lov naaic. Qaqv maaih longx daaih lorqc, ninh zungv zoux daaih, ninh zungv maaih qaqv longx daaih, mv oix zoux nyungc. Gorngv taux mbuo yiem haaix dauh wuov yaac mbuo mv dungx lueic. Hnangv loz-hnoi maaih joux waac gorngv mienh taux mbuo biauv naaic, yietc muonz naaiv kaeqv, i muonz naaiv kaeqv, buo muonz naaiv benx ziouv aqv. Mv oix zoux nyungc zoux, mv oix nyanc, oix dapc doix, oix dapc hmeiv, oix zouv hnaangx zoux duqv. Mv zeiz zoux bun mienh youx mbuo. Mingh gau mienh mbenc mbuo kouv, zungv mienh youx orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax mbuo lauh lauh mingh nzunc hnangv, mv zeiz zoux bun mienh youx mbuo. 19, zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc kaux maiv ziepc zuoqv nyei mienh se hnangv nyaah nquaqv fai zaux waaic. Haaix zanc mbuo gorngv mbuo zuqc zeqc naanc ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic, mbuo kaux mienh lueic mienh, kaux maiv zingx nyei mienh, mbuo maiv haih kaux mv wuonv lorqc. Maiv ziepc zuoqv nyei mienh, mbuo maiv haih kaux mv wuonv. Mbuo kaux nyei mienh aeqv, oix zuqc ziepc zuoqv nyei, kaux duqv zuqc nyei. Hnangv ih hnoi gorngv taux gorngv, hnoi yie gorngv taux gorngv mbuox mbuo mienh lunx mienh dongh mbuo lunx deix baan naaic, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo maaih qaqv, ziangh hoc mbuo maaih cong-mengh nyei ziangh hoc naaic, tengx duqv mienh naaiv douc naaiv za'gengh maaih jaax-zinh nyei. Weic zuqc haaix dauh yaac buatc meih maaih cong-mengh oc, jouh meih, meih haaix nyungc tengx duqv oc, mbuox mienh tengx duqv nyei, haih jouh duqv zuqc nyei. Mv baac naaiv nyungc mienh ninh gorngv haaix nyaah nquaqv nor, saa mingh, meih heuc yie mv haiz, yie heuc meih mv haiz, haih bangc mv zuqc doic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc bangc duqv zuqc nyei. Se gorngv mienh gengh qiemx zuqc mbuo, mbuo zuqc tengx mienh nyei. Mv duqv hnangv mv guenx sic. Mienh lorz ninh mbuo fai mienh tov liuz mbuo, mbuo yaac mv zoux. Mienh bangc mv zuqc mbuo, mienh gengh wuov maiv lamh kaux dorngx, mienh bangc mv zuqc mbuo hnangv nor oc. Hnangv nyaah nquaqv fai zaux waaic. Zaux waaic mienh maaih jouh duqv ninh mbuo zuqc fai mienh muoz-doic? Zaux waaic mienh da'maanv ninh qiemx zuqc meih hnangv oc. Mbuo bangc ninh naaic zoqc ga'lorqc weic zuqc ninh zaux maiv haih mingh haaix oc, zueiz jienv wheelchair hnangv naaic, ninh maiv haih tengx mbuo. Naaiv beiv daaih gengh wuov maaih leiz longx gorx, yie oix daaih taan bun mienh muoz-doic caux jienv yie hoqc mangc yietc nzunc. Siec liuz yie yaac mv gorngv aqv oc. Yie gorngv mv nzunc hnangv deix sou naaiv, mbuo mienh muoz-doic, oix zuqc bun mienh bangc duqv mbuo zuqc nyei. Yiem seix zaangc dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc fai mienh ziangh jienv ziangh hoc naaiv, mbuo mienh bangc duqv mbuo zuqc. Liuz ga'ndiev, nzuih gaam, 23, nzuih gaam hnyouv ciouv se hnangv nie-mor nzaatv jienv liuc nor. Maaih hnyouv eix leiz, nie-mor nzaatv jienv liuc. Ninh hnyouv ciouv gorngv maiv ninh zoux beih zaangc naaic nzueic gorx, gorngv waac gaam gorx, haaix nyungc yie haih zoux, haaix nyungc haih zoux, haaix nyungc meih qiemx zuqc lorz yie, mv baac taux hnoi meih lorz ninh, ninh mv tengx meih lorqc. Yie mbuo deic-bung naaic, ninh wuov butv-zoih mienh fai ninh wuov yiem duqv jiex mienh aah, meih za'gengh ninh wuov bangc qiemx zuqc ninh nyei zuqc, ninh mv tengx meih lorqc. Tengx meih naaic bun in mienh, mbienx doic bun in mienh. Meih maiv doic meih maaih in bun ninh buov, ninh ziangh muonz bueix nyei nzauc gorn mbienx meih. Mv baac butv-zoih mienh meih benx mienh ninh mv daaih mbienx meih lorqc. Nyanc nyei coc nor, meih cingv ninh daaih nyanc, ninh nyanc nyei, mv baac ninh nyanc ziangx ninh nzuonx, ninh mv naaic mbienx meih. Nzuih gaam nyei mienh, hnyouv ciouv. Mbuo buatc hnangv mbuo gorngv nor, buatc ga'nyiec hnangv, mv buatc gu'nyuoz. Ga'nyiec buatc nzueic nyei, nzaatv jienv liuc. Ga'nyiec nzaatv jienv liuz buatc nzueic nyei, mbuo nyei loz-biauv naaic, mbuo mangc buatc loz gorngv mbuo nzaatv jienv maah, benx siang-biauv ga'nyiec. Maiv gauh nyuoz ndiangx maaih deix zungv latv nzengc nyei. Naaiv seix zaangc naaiv mbuo hnamv taux, yie naaiv deic-bung yie gorngv, yie wuov deic-bung daaih duqv hnangv gorngv mienh naaic, ndau wuov mienh guai mienh fai ndau wuov jienh nyei mienh, mienh bangc duqv ninh zuqc za'gengh maaih lamh kaux nyei oc. O, nzengc mi'aqv loh. Liuz yie ndau wuov, yie mv gorngv nzengc mi'aqv oc, jiex ndaangc yie mv nangc da'nqaang, mv baac yie ih hnoi Ging-Sou yie oix gorngv nangv diqv dien daaih mbuo naaic, yie weic zuqc yie zoux camv nyei mv baac weic zuqc ndau wuov maaih ziangh hoc daaih beqv deix. Mv baac nqa'haav setv mueiz yie oix maaih, yie maaih siec joux waac. Yie zorqv daaih yietc zungv nyei naaiv, yie nzauz hnangv mbuo ginv ga'naaiv nor, ginv daaih yie dapv jienv naaiv, yie maaih siec joux waac naaiv bun mienh muoz-doic caux jienv mangc caux jienv hoqc. Zuqc Ging-Sou dorng aqv, dorng hoqc taux naaiv deix siec joux waac. Da'yietv joux, cong-mengh waac se weic njaaux mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo haih buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo haih buangh zuqc nyei sic. Gorngv taux jangx nzuonx baav naaic mbuo haih buangh nyei, mbuo mienh camv norm dorngx naaic haih buangh zuqc maaih nyungc mienh zoux bun mbuo nyei. Maaih deix zoux nqaengc deix, maaih deix zoux mbueix deix, mbuo longx mangc samx longx deix mbuo buatc. Maaih deix nor mv zoux lorqc, mv maaih nyungc hnyouv lorqc, mv baac maaih deix gengh maaih nyei weic zuqc wuov zanc ndau wuov Saa^lo^morn Hungh Diex buatc zaah liuz naaiv deix jauv cuotv daaih bun mbuo fiev jienv naaiv bun mbuo ih hnoi aengx hoqc taux naaiv. Liuz yie aengx ginv deix, mv deix waac daaih dapv bieqc naaiv daaih yiem gorn wuov oc. Liuz da'nyeic joux, maiv mbuoqc Ging-Sou nyei waac nyei mienh caux maiv ziepc zuoqv nyei mienh haih zoux naaiv nyungc sic bun mbuo. Zuqc mbuo haih buangh maaih deix mienh haih hnangv nor nyei, zoux bun mbuo nyei. Liuz da'faam joux, loz-hnoi wuov jaax lungh ndiev zoux fin-saeng nyei mienh caux cong-mengh mienh yaac buangh naaiv nyungc jauv nyei. Ih zanc mbuo yaac buangh nyei oc. Mbuo mv zoux fin-saeng, mbuo mv maaih cong-mengh, mv baac mbuo haih buangh nyei. Gorngv mbuo haih zaah mangc nyei mienh, mbuo mangc duqv cuotv nyei lorqc. Mv baac mbuo mv zaah longx mangc nor, yie jangx taux gorngv deix taux zinh ndaangc nyei gux, nyei gux faix wuov, naaic mv zeiz nyei cien gux lorqc, nyei ong yungz yie mbuo gux ndortv mienh ninh aengx longc daaih wuov heuc Muangx Ziou, Janx-Loz-Hec. Yie mbuo yiem nqan baengh laangz suiv njiec ndiev nyei ong mbuo zoux ziangx dorngx mv baac mv oix njiec daaih yiem jiex, yie mbuo doqc sou naaiv zoux njiec taux wuov nyei ong mbenc hnaangx daaih yie mbuo nyanc nor, wuov zanc mv hiuv duqv faix nyei, mv baac haih samx naaic nyei. Mangc nor dangh nyei gux liemx yie mbuo. Yie mbuo nyanc nor nyei gux liemx yie mbuo, yie nyiemv hnangv, yie mv zoux hnyouv oc. Yie nyiemv, nyei ong mueic cuotv nyei ong gorngv gaax zoux hnyouv, yie gorngv gux liemx yie. Nyei ong aengx hemx ninh. Nqa'haav nyei naaic gorngv ninh mingh taux daaih fih hnangv nyei, nyei gux aengx liemx ninh, zorqv hangx maiv maac, zorqv hangx yietv maac wuov haav mingh mv nyanc. Liuz nyei ong naaic gaax zoux hnyouv nor, nyei gux aengx hemx, wuov ninh aengx hemx nyei gux, yie dauh gux naaic gengh mv korv-lienh deix mbuo. Mv baac nyei ong hnamv yie mbuo nyei. Yie mbuo mingh doqc sou nor, zuqc zoux yie mbuo njiec naaic mingh nyanc hnaangx nor, ninh zoux loz-aanx daaih nor, ninh korv-lienh yie mbuo, heuc mbuo caux ninh nyanc nyei. Mv baac nyei gux naaic nzorng gau yie mbuo. Gorngv taux deix jauv. Da'feix oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc laanh caux laanh horc nor, dorh leiz nyei yiem. Ih hnoi mbuo mv deix naaiv mbuo dorh leiz yiem. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, ziepc zuoqv nyei hnamv. Mv zeiz mbuo nzuih gorngv hnamv mv baac hnyouv zoux ganh nyungc. Mbuo mv horpc zuqc maaih. Mbuo mv horpc zuqc maaih. Se gorngv mbuo maaih, mbuo maanc zorc. Mv baac yie mv hiuv duqv daaih maaih laaix, maaih laih gorngv deix Ging-Sou waac hnangv. Liuz se gorngv mbuo haiz aqc duqv hoqc nor, mv baac zuqc maanc hoqc nyei. Da'hmz, mbuo yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux, mbuo yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux bun ganh nyei doic. Mbuo ganh nyei doic haaix dauh? Mbuo nyei doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo jiu-baang doic, naaiv benx mbuo nyei doic, benx mbuo yietc biauv mienh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mv dungx nduov beih zaangc gorngv nyungc, hnyouv zoux nyungc, mv dungx naaic beih hnyouv gorngv haaix, oix zuqc zoux cuotv daaih, zoux cuotv daaih. Da'luoqc, yaac maiv dungx lueic, oix zuqc jienh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc longc noic diev kouv, se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv deix sic. Hnangv haaix mbuo buangh zuqc mienh zoux bun mbuo, mbuo zuqc longc noic diev, duqv caux ninh mbuo doix-dekc, diev weic Tin-Hungh, diev weic mbuo nyei doic, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv zoux bun mbuo nor, mbuo guangc ninh mbuo zuiz, diev weic ninh mbuo. Hnangv nor ih hnoi Ging-Sou nduov setv nyei ba'naqv, yie setv mueiz gorngv nzengc deix mbuo ba'naqv nor, mbuo daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Hlang jiex tin-dorngh dieh, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie dorh deix naaiv deix Ging-Sou hnamv daaih mienh muoz-doic maaih deix se duqv mangc camv nzunc nyei, mv baac hnamv daaih maaih deix yaac mv duqv haiz jiex, yaac mv mangc jiex. Mv baac yie oix dorh daaih bun mienh muoz-doic taan daaih hiuv jienv naaiv bun mienh muoz-doic ceix jienv longc, bun yie mbuo haih hoqc taux gorngv dih hnoi nqa'haav hingv yie mbuo buangh zuqc nyungc mienh zoux hoic yie mbuo, yie mbuo yaac mv ndortv hnyouv weic zuqc loz-hnoi wuov jaax lungh ndiev daaih buangh deix sic, zuqc mienh wuov zoux bun zuqc nduov, nzuih baengx gorngv nyungc, mv baac hnyouv zoux nyungc bun. Maaih deix naaiv se mv mangc nor mv hiuv daaih yiem, mv baac maaih deix naaiv mun hnyouv, gorngv ninh mangc duqv cuotv yaac haiz hnyouv mun. Mv baac longc Zaangc Diex bun jiu-baang mienh muoz-doic se gorngv mangc duqv cuotv, haaix dauh hnangv nor zoux bun ninh, bun ninh wuov haih diev duqv yiem Ziouv nza'hmien tov Zaangc Diex bun noic bun za'eix ninh mbuo. Laengz zingh oc Ziouv, ih hnoi yie dorh Ging-Sou gorngv se wuov mv zeiz za'gengh zunh doz, mv baac yie gorngv taux Saa^lo^morn fiev nyei wuov cong-mengh waac, yie naaiv Cong-Mengh Sou daaih bun mienh muoz-doic caux jienv hoqc, caux jienv hiuv taux gorngv dih hnoi yie mbuo buatc mv deix jauv cuotv, yie mbuo ziouc hiuv duqv gorngv zinh ndaangc daaih maaih jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, yie longc baac ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.